nakardi uwaisa phoro ang nongor tin nga theda class klaimani karon obono jephurni ni yak nakha aphor nang joto muitu manma kha yang machingni kok chademan nang bayang kai jakchi obose buthar jagoi te sa sa phika ang tek to nang rok sukan rok ana saka hai tek to rok ta khalai sidi ang no siniam sakana bla ang no kaje kok sauna nung jodi na muitu mai hangkai nang ana salta simi jorare di nung joto muitu man bai nai jodi na nung muitu mai hangkai ang tini beskang phaya nakardi uwaisa phoro ang nongor tin nga theda class klaimani karon obono jephurni ni yak nakha aphor nang joto muitu manma kha yang machingni kok chademan nang bayang kai jakchi obose buthar jagoi te sa sa phika ang tek to nang rok sukan rok ana saka hai tek to rok ta khalai sidi ang no siniam sakana bla ang no kaje kok sauna nung jodi na muitu mai hangkai nang ana salta simi jorare di nung joto muitu man bai nai jodi na nung muitu mai hangkai ang tini beskang phaya